ja meiega on Pärnu Vapruse peatreen Igor Prins. Igor, palju õnne, 3 punkti, 2-0 võit. 2-0, nagu ütlesin ka Martile, peegeldab mitte küll liialt suurt, aga samas kindlat ülekaalu täna. Võibolla võtad paari sõnaga kokku enda silmade läbi tänase mängu. Ma arvan, et ikkagi nii-öelda mänguline ülekaal oli Tartu käes ikkagi, et see, kuidas nad ütleme, seal ründasid ja palli valdasid ja neid ohtlikke olukorda tekitasid, on ju küll oli küll see nende pool pigem, ja et meil õnnestus jah kaks väravat lüüa ja see 3 punkti oluline ja siin viimane kodumäng, et noh, ise näed, vaata, mis publik teeb siin, et see on võimas, et eks seda nende pärast me teeme, on ju siin kodus ja tore oli, jah, aga mänguliselt jah, olime võib-olla jällegi see võib-olla selline, ma ei ütleks, et ülehäälestatus, aga mingid olukorrad lihtsalt mõtleme üle ja eksime lihtsalt olukorras, nii et aga kokkuvõttes jällegi, et niigu kutid kõik püüdsid ja tahtsid ja ega me oleme neid punkte saanudki läbi selle, et seda tahtmist ja soovi neil on, et noh, siin natukene veel jäänud. Olen sinuga nõus, kui alguses tundus, et teie käes oli initsiatiiv mängu alguses, siis mida minutid edasi seda rohkem tegelikult Tammeka mängu sisse sai. Millest rääkisite poolel riietusruumis? Ega ei olegi, meil on küll need viimased mängud kõik olnud, et ütleme see eksimus ja sellised lihtsad vead, need on natukene meie mängu nagu pidurdanud, on ju, ja eks see noh, ütleme jah, nagu sa ütledki, et esimene see võib-olla seal 10 minti veel kudagi oli meie initsiatiiv meie käes, on ju, pärast niigu läks see Tammekaga, et ega vahepeal me rääkisime, jah, et kord hoida ja ega tundus, et see oluline on see kaitsetöö, et me seal peaksime ja ei laseks seal oma kolmandiku seal liiga palju ruumi neil kõigutamiseks, et see pressingu tegemine, et see õnnestuks ja nii oligi. Poolist mängu Euroopa liigani skandeerisid teie poolehoidjad tribüünil poolajal. Kui palju te päriselt sellele neljandale kohale, eurokohale hetkel mõtlete? Ma ei tea, mina ei mõtle, ikka mõtlema, on ju, et mis sa teed, kui asja on nii lähedal, on ju, et eks ikka kõigil see mõte siin peas liigub, on ju, ega mis siin salata, ma arvan, et kõigil on ju, et aga eks me oleme siin juba, ma arvan, et mingi 5-6 mängu või ma ei tea rääkinud, et kuule, et ikka püüame ja üritame. No mis teha, kui ta nii lähedal on, et eks me üritame, et ja lõppkokkuvõttes praegu siis sõltub kõik sellest ikkagi, mis vastased teevad, on ju, ja meie viimane mäng Kuressaares, nii et ega nii ongi ja ma usun, et kõik saa suurepärast aru, et meil on võimalus ja teeme seda, et see hooaeg on positiivne, ma ütlen, et ega ei saa ju poistel mitte midagi ette heita, et nad on ikka super tüübid olnud ja vastupidanud siin, aga nagu ma üks kommentaar ütlesin ka, et ega see sügis teeb omad asjad siin ja eks teed pikad õhtud ja kõik see asi hakkab, see pimedus hakkab mõjuma, nii et mõjutama, nii et aga küll me hakkama saame, jah. Aitäh, Igor, jõudu viimaseks vooruks ja loodetavasti jõuate Euroopa kohani.